kogera ekero twaireribaga bosoire mandate yo stabilize each and every sub county, each and every point nere buya oireribaga asinchira ya bene na gochokia serikali yao bono iga abasae ebari chinguru batakire konyora chingaki bagokora egasi batakire koba engaged somewhere bono tukunya gwechanda baitu serikali giombetie abasae pi nigo bono baganirie gwikwange eri banyare koba bakwegendereria abasae koba engaged abwata asa koba akonya gosoma une vocational training age president yetu yatebire ngaya yakochiro. Let us our youths engage in our various vocational training centers. Banyore skill eja ko chikobe engage dijisa chinyinge atari konyora ansa akujigutumuka gatange gasige muborete. Na sense moyende bali bayikira ntase ogotemwa okuba korete gukuriya mabaga yo kuba borokia se chiskure chigachobo bundia nigo bayichanire ngagwika bono ange omwako yo monigo alira batanya kwirenirwa machibwa ndonsi gento bono baganire serikali ya kaunti Nyamira wesoke kiralio elio kubeka yonsi teneni abana aba bachandikire kuna bono gochakira omwako yo kuna tuwaswete chiskuru echi abana bago chamba bwati materials twaigunga capitation ya rure ngochere twerua kuna abande twarusie bitamba mtumba twagora abande twarusi chibisi chisaruni twonchoka na chicha sanso iri twirira abana bachikwegerera eyina kuora kinge county ito ya feriri county ito mugavano ito Nyaribo koranche osogwancha kwao ne milino maeta magana yegasi ya magoko nere gokonya abasae baita abange nonye tokogenda kuna bono jensi egendrete kurwanirira magima basomye university bakolire abaganyete korikwa gasi nchiyo chigasi chiro bono iga chigo trend ne chigasi cha magoko koranche konya abana baito barese ebinyoro onye mukonyara kobakonya nkonyora tora bibago ebinge binyare gotoita ntutwerure twabakonyire bosa togokorere county ito twerwete erinde Nyasaye are gotokonya nae tokonya mugavano ito koranche bari twakorete chi interview aye choro yoetete no yotaetete tomanyo yo naetete taetete twende mugondo bari tutaetete baende mugondo bareme bari baetete basoe chi school bakonya bana aya nigachire chingaki bari kireri uko chinsagia ao ase omugiro yo baroberete litukoria ankyo Alhamis oyo barire eiranga honya serikali ya kaunti Nyamira tari guchinyara kabaga koigwa ebirero byabo mbache kunyara kaba kugendera kurubekana kira litukoria Alhamis na bigore litukoria Jumanne Emil incheni gonga nitiongiraniria aya. Are you ready? Onye turi tiyari. We have called for a strike officially na maandamano ayo nigarabe gakogendera kira Alhamisi na kira Jumanne ya kire wiki goika mwaikira nirichira cheitu iginko reporter geta seneki ya wanjeto kia Ndize TV kuraigase kaunti ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara bakorawa amona Ibrahim Nyamwaro yole murahibu wa boroki wa Nenehebechi College Nature University kuraigase kaunti ya Nyamira nigobe sokire na kwemurungania watakana monoko gandira kuombiwa na boigo okore maligwa kwa masomo neneje chisukuru chobo bundia imeye county iga ya Nyamira asego tebekana ebintu biri habyo gosomera byengencho na boigo ne chikose chinde chichakaruru asama tukamagega chaba chikorusiwa tiancha kiriri tongo youth polytechnic. By that time iga ya bwate course ya mechanical engineering lakini bono iga gendange course inero nchase polytechnic ya kabiri mayenkanasi tusabire okwabira sokobrukana kwa emitambo eyoroboti orurwa Polycarp karumancho murigereria nigorwa chire magega ya Bible go semigwa banyarakoba gweso kena kubarikia abana babo herinde banyarakoba bago chaka chisemina maigerio kurwasa chiskuru acho bunde chigotoka ime county eyo ya Nyamira yangorengana no mwalimu omonene bwa eskuru ya Amoro keriwe ya Kitutu Masaba Vocational and Training Peter Nyaribo nyarekoba gotebanga gwetera ase amaigere no bomanyobo ni banyarakoba kwenekia buna abanke baboro kyo banyarakoba kwenyorera emiremo asa matukankyo ono abana bangu turi tubakonya gaikirega injira nere toko bakonya banyora help loans banyora scholarships banyora CDF funds kwankarija abana ba apply ekere ba chatangashirwe mbago jitiga mabaga yo mbago konywa
college ito ya uji computer na serikali national government 100 computers na ndenjire tu awate chinde chinyinge iko tu bwate computers chisaine toko encourage abana batatokora ICT courses baiche na baroba college course yechi elinde banyore wekonya echinde zikuisto tokova njiri chikorukuna umwana wendego arakore business online gosa colleagues online ari Kenya ga kitutuma saba lakini hao colleagues America, Britain and other countries akere bago chaga ribaga bali sikubosa form 4 kiba kolire amatemu onye balenga unfortunately mbagende university tikabaiche ga to baje diplomas na ndaba joinie university abayibuli ndatemba encourage maleta abana baino basome onye moko barenda kitutuma saba rora activity institution eranga sole iro mwana ujuororo akole course era mokonya iwe skill amokonya so bumbuaye ribaga na kobera isiko konyo tutabuati a big hall tobulke multi purpose hall ego chakonya bana sana asogo somera au kutwara big meetings ito tabwate nero ya airire na ende ibirasi na bire na bia machoto kea na bire to plan to chitwa gache na biro bitokonye na ende ntwa ende saba emisare kurumbali mbali na biro bitoko konye ibirasi ibi bije bya gache na biro byo na ndo the national government na the constituency leadership na bro batokonye baganda tokonya ase bakonyara edini togendera go expand the college enyare okonya e community yetu aba subati na boigo abangina kurwa sorongorwa gusini gasentuni de banyara kwa bakoboli go bae sokie elio kurwanira ebirogo bya oborai anene chinga kichia obochori obonene angorengana nomo director Bomas of Kenya Purity Kirera kurengana kirera ni gatebire asubwango igonigo abasbatia bange banyara ko bakorakana babuate anene chimbwane chingenjo chubrai kurende banyara ko abo bakegima gotesokia elio kobolia ebirogo ebyo nigononya nabo hanyare ko baga kuri irabuna so mwaka orachikoba mutwe bwechukura o 2027 nigo egatia bangina bange barachikoba gwesokia elio kurwanire birogo ime yorogongoro gusi Marieta Nkoroku Purity Murakirera, Director Bomas of Kenya. Ngosaba kero monto toichamo tokore gasi mbura maya ture togende mogondo togendere gokore gasi ense yaito egende moto abarai kibachiramo na intu tiga tokoreki tochamo tokore gasi ense yaite egende moto asa mangana ye chama ntutagetia mangana ye chama boniga nga ODM se UDA bono igotore gento gekoroku broad base government where we are coming together as a country toko kolega asiamo morembo gendere mangana ye chama na chiche 2027 efirimbi ge kubugigu iga to chakekero montarre nga yago soba subati ba bwenerete ba choro kingo tebera igo gusinto bwata basubati bachire skuru gusinto bwata basubati babwate leadership skills chisaine gusinto roro bunanje boniga mwako yo 2027 ngotene nande kerogo kyo buchumbe bonchari constituency ase igotaringa ngotene na buno musubati igongo chigotene na as a worthy content as a worthy competitor and as a worthy aspirant. So it is high time into nabagusina into to embrace leadership yabagusi on elective seats origere richi constituency chinde nto bwate governors buna barabasubati so engakiye iga igongo sababa subati basoke babole ebirogo byo bochumbe babole ebirogo byo bo governor babole ebirogo byo MCA senate twensto choro erinde nto noena emangana abaguchi batotebinga nomination to fill the gender igere both omusubati no mugaka so nintu tigato choru na barabo bakoreki baichuriri bageriri agenda. This is the last term banafunzi baitongo chibari gokora matemu nende nkuba sabira muno moete una gusie yaito this time round. I really want to see abana baito baitire with flying colors and ngotebe it doesn't matter how you started the year as a candidate, what matters is how you're going to finish. Bone matukaya tigaire tuamatemu okoromoki osome kabisa tokumanyiriri togenda ko tokumanyiriri ngai ogosomo kogochiko kobeka. Ensure you just read, revise, focus on.
Nigo ritukoria rero yaba omogoko omonene kigima gukia sensemo yabalimi anene kurwa sechinsemo cha mutuntu ne chiri chietanaine maiga ya obotenerwe county ya Kisii gwetera se wizara yobolemi kwarigania umorobirio nyarakoba gokubareta amo ababwatani aone byombe bitali bya serikali ilio kwarigania amaiga ryo gukia se abalemi abo igore chinjira abaranyare koba bakubeka se ilio korekia buna ekemeria yekawa kenyere koba kwena na liga sariki ya kurengana na amaiga yo nigo haraji koba kwene kiongana bo igonyare koba gutambukire guchinsemo ime county ya Kisii na kutumanya muriki oito Job Mangi ambao tumeona vile tunaweza kupanda kahawa yetu. Kahawa yetu tulikuwa tunapanda kiolera, tunawenda tunachimba tu kidogo, tunaweka kahawa na kahawa inakuwa. Buna inchira ya mweukinia obolimi bw'ekemeli kahawa nige kiombe kia Kenya National Farmers Federation bakubwatana n'ebyombe binde na serikali ya kaunti ya Kisii baba kuwarigania omoroberio bokorwa amaigerio ase abalemi ensemo ya Mutonto kaunti ya Kisii. Is the National Farmers Organization here in Kenya, and what we majorly do is a lobby, advocacy and policy action. That is, we lobby for better policies for our farmers, and for the purposes of these Pathways to Prosperity projects that we are implementing in partnership with the Solidaridad. We are here today at Mutonto Farmers Cooperative Society. Agosanga nabaliki bamangana majia nigo motenene bwemeroberio ase ekiombe gya Solidaridad abakwaneranga nigo bandratse kurwa amaigerio nabo egosira chi county isano na ibere ase county ya Kisii ere eyemo yabo. Increased production, so we want to support farmers to ensure that their production has increased by providing them with the necessary planting materials, creating linkages between the input and service providers. You've seen different stakeholders, different input and service providers around. Omunyakero gobo omubwabalemi kurwa asense myanyagancha nyakegogi na Mutonto Jared Mayaka nigo abagakogokera egetambukero gyogotarerwa nekyombe na maigelio baba konyora Asubuhi na mata tebi county government yeito na partnership ya Solidaridad na Kenaf mpia mona asingi chogotarera ino mana abantu baitomba no moko mona asingi mwekira iga kuba amasomo igori yawo gokonye kemirigiti gekawa egento narore kiyanke ringa rero ingotwa oro kuguchinchira chinyia chiobolemi Noja tujimanyete botambe nere chiaba chinyia. Ulimo wa kwanza. Tena kitu kingine ambao nimeona ikiwa kweli mtatuletea hapa masomo ya aina hii siku zote kila mwaka mnatuletea mara moja tutakuwa number 1 kila mwezi. Ensemo y'abalemi bakwanira amakungu bagwetera anemono asi mashini bagotumeka chiabere chikogota nabo igokobori eserikali kwene kinkonyora balerigo lirigi yaliye kawa lakini onye togo simeke kawa kurwani mugondo teyere bakeseti onye mashini cheto nchiko bangia waziri ominto ando mwana minto tusigete mono kagwete koreta igori bono tigo mugaba no itatu bwato koboko na ande ganinka atubwato ko erinderio atokonye mashini na account nere kore emirimo tuganyete ebya yokubura machine ejo egekora ndo na waziri ga ndono maene nkoirara manganaya una tuaya beka na hande bwango ige bintu ngo chenjibire una naigura mangana maya nga chibesa njimente. Ensemo yayo mwaziri w'obolimi kurwa se county ya Kisii Elijah Obwori niga bagatebanga serikali ya county ya Kisii nerwete anemono asukinia obolimi bw'ekemeli gyekawa na ende machikora amaoncherelio ase biwanda biri chimashini chiabeire chikogota ntobe tugweta boigo ase chi cooperative society yawao kosomia balemi ng'ang'aki obuya bw'ekawa mboro byobo naende ntokanetinga abalemi bagendera kosimeka ekawa ase obonge nebwate emebange emiya buna twarorire ng'a chimashini chiri chigokosibia ekawa chiri chinkoro chiasarekire chigosaria ekawa ekero abalemi barentire ga ekaunti nebwate omopangirio omonene bwogochiko kogora chimashini chinyia echia kisasa chirabe chikore. Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi.
Pebono muliki oito job mangime county ya Nyamira kubatikana no kugendera kuborwa gwa chinguru chumulero system se egeta bebono nigo boteneri skuru ya bamura ya Nyamira boys ritkolera banyara koba bako yegora e generator ira chikoba konekya uranyare koba ge kugendereria boikiranu emerobelio ya amasoma se skuru yo no nyachinga ki estima etayikorenga no mwarimu manene bwa skuru yo nigo anyara koba gago tebabuna ine chireyemo yokwene kiabuna mochandonde bwensi bokwena na amagirwe cyase abarimu wose cyasaborokiwa utanyare koba gogotubanirwa ase nchera chinde cyonsi igitambokero ekenge chego konya abana konyora chinga kichinyororo iligo ikera emini yo barengete yo omwakoyo nengana yairwe okoboko amona babwatani anene beskuru eyo ya Nyamira boys. The management BOM together with the parents decided to purchase a power backup through a generator which switches on automatically once the power is off. This was one of the milestones that we met, apart from what we need again in terms of infrastructure. Because nereye getenga bona tunyora generator na tukanyerete bintu binde ase program chetu buna mache na expert jidomitoria sabana bakurara so igobona ntu no mogoko ngali tukeli guchaka lero eko era Kenya Power ya tokonyete kabeke transform enyema iga igatuchinjirie point assist me sorry skuru guchaka iga se nyombe yiga bona ntu egenete nga guchaka iga abana masomo aliko nyara baiko butuko banyoro musunto cha bachi kurara nguka iyo igonga amasoma bona baguchaka bamaya no ene performance improve na ende isiko ga iganto kora twatole mesunte igona security lights na botoko Tokoska motwe ekiombe kiabanto abasomo gose professionals kurase county ya Nyamira nigo beso kiana kogokera egetambukiro ikikenyara koboge kwenekiwa amono murayibwense Dr. William Ruto igoro yoko igorwa university asensemo ya Kenyarume ye county eyo bakwana somo bogani oyomo imeya omocho yo Nyamira nigo batebirenga egetambukiro yoko gacho university ekinigo kera chikobe gotinya obokoreri bwechisemi na boyigo kwenekia buna echinsemo imeya ensemo eyo se university ra chikobe kwaga chonga chanyare koba chiwekine weterase obonchuria nigo banyare koba bakomo mochomo bungo west mugrango steve mogaka asikalia teba tebire niganyara kobaga kuira ekina sekegambero elio konchureri wa okwaga chokwe university ya sensemo eyo ya Kenyaru ndabone kero bakogenda chi university chiare ninche ngoganinga ngayingusyo obosie mbeke gari etome gochi Nairobi omwana achikoragera bone kere university ya chire gesona ga kinaende tarienga kientangani nonye naba bakabwate birenge kwenda koti koyetenenya university yego yacha ya etwe okoboke chake kero mheshimiwa the late Nyagarama Alengoro inkibata akanirete igo yari guchikoretwa ebe constituency ya University of Eldoret inkibata akanirete bone ekyo batotebye naende university nga secondary ngaka yachire kenyole ekinekyo university ekero totayo emiaka rubono 20p abatura ntokobo abana baita bari school bono emiaka rubono mbayo engaki eyekerera ekere university yagenderete igekurusia abana Nigeria erusi South Africa erusi andonsi ko Tanzania bache gosoma university rije tingago yachirete constituency ya momna bono ekiagera igo yachite Nyamira tukwene nilio mwesike president Ndombi Yamono na bali ababwateranire abashimiwa bali babwatera ntesoko yareta na Ndombi Yamono twabakire Mbi Yamono ekiagera rende ekeki yego yarwete abarayi baito neboyo moteretia noyo itale oyo minto si mogaka no mwana ito bigato nyomerete kiabanyaru umurumu wa Danstan no hanyomete kiabanyaru otoko bateye basikengine byara kiara no baruye seti abangira babo kiabanyaru ngakirende nyore Peter bwebu kutatebe Yeso na mbwene limama mako byara igo na Steve Mogaka na mumurumu wa Danstan barabasani bana ne bakoyone pora sege gite birengererio twabariganirie bachiamo
university eche iga Nyamira amang'ana ya gotebana batekina ekina na reti agenda ari Rusia otubone tomonyore bono tumukwana amago kabiri nke university ratokonye abana baitu basome bakuru nyumba. Tosca Mutwenigo abamenyi kurwase ward ya Marani gutuka ime ya constituency ya Kitutu Chache North bagene tukoba bagwichanira anene ogoito boitibwa abantu asichinsemecho ebikorwa ebyo bigenda tukoba bikonekia makweli yobo tutukanu bakura wa monegati ya bari kurwase nseme yuni go banyare ko bakobolia sector yobolendi yare ko bage gweso kena kwenekia buna banyare ko bagotingia anene merobili yobolendi asenseme yo bakora wa amono mona siasa oyomo umusaye Richard Okari kurwa sechinsemo chemarani niganyale kobaga kwene kiangana chikobaga koroto tana boigo wikira sechia bisi ao chobolendia sesemeyo elio hanyale kobaga koroto tana kubabulia aba bisabo bolendi banyale koba kwene kianga banyale koba bagotinya obolendi sesemeyo Marani ward ni to 20 naende Marani ward nenka yaito naandete yo tugutama guchia utatiga ebikora ebibe byachakire kororekana Marani ward ebikora ebibe 20 amo muna abantu ba Marani igo tutagete ko bigikeria kabisa ekero konyoranga omonto ito itiru ari Nyansaga ase chinchira chobo tutukanu chitamanyiri ekinege korekebe abantu baito mwesi Marani ward tubwenerete gukegikeri kabisa naende tari aigoka Nyansaga naende geshiekaria momuronde nakwete nero itetwe of the same kaki twale gusaba bwana DCI tusabe omodisio ito Marani abasikali mwensi aba chief omoshimiwa ito amo ne sitting MCA ya ito Marani ward kindly twagusabire ose twabasabire mwensi tema motokonye kumanya abantu abambara bibasoire goita abantu baito Marani ward omugaka muno olio Nyansaga utamanyiti kende okwerigeria nganere obugima bwaye tiboyo nki omonto akoboria omugaka muno olia utamanyiti kende tari monto agochigochegia nare gusaba iga 20p twagike togotigana norobotiro kurasesemo ya Marani ni gomuraibwense Daktari William Ruto seli tukolia kabere bono agendra amonetaro yaye asense ya China seli tukolia lero ni Ruto nyarakoba gotwara tukoli nene kigima asa nyarakoba komerana negati ya baraibe chinse ao kurwase orogongo rwa Afrika etaro eyo boigo gose asebikaro ao ibinyarakoba gotwara amona baraya bube chinse niganyarakoba kumwakire koko omorai bo mubwazimio na boyo kabeire omo prime minister Raila Odinga kubwatekana na eganga yaye yokobolia oborai bwoboteneli bwa ekyombekelie ki African Union Commission egati yabaraibe chinse habwo Ruto biganyarakoba komerana mona barabwo no omo president gosomrai bwense ya Togo Fauru Azozima na bigo olia o Mali Assimi Goita Paul Kagame o Rwanda Umaro Sisco Ambaro o Guinea-Bissau na wigo Mahamat Idrissa Deby kurwese ya Chadi Nere Hakainde Ichelima kurwasense ya Zambia nigo Ruto hanyarakoba gakoeneke abuna nigo ense ya Kenyere angikigima kweneke abuna banyarekoba bagotingia obwamate bwaye amone chinse chinde cha orogongo rwa Afrika igoro yokumwakera ekoko Raila Odinga nigo Ruto hanyarakoba gagoteba Raila niganyarekoba omurai hoyo obwate obumanyi obuya no bwenyarekoba kwenekia emerobelio ya magendro nabigo nari no gosembelenga nigo arachekoba gakora ekyombekyo kia African Union Commission eligo chikoba gewikera eganga yae.
Roboti oruo rwetaro yaye William Ruto imense ya China mwancho murigeria na rogoto ikeria omwerio bwa amangana maiya asenchire wikirano chinsa isato chiabono botukolituko ria Jumatano chitari kininye ngwakira ngambia mona singi nchokondeka kwa nyale kwa bogo sangamana ntwa mayaya nabigomero bali ahotogenda kwa bato kwarigana imegata seni Kiandizi TV ndaligeria tugwetraso jumbe kati ya balia bagenda takoba bago tubwatia Vincent Kenyoru ndoche kurwa chinsemo chairanda awatebanga no ale face keep tuned in live na boigo fei Nicole pamoja ni moroche Sergeant John Kevins watching live kurensemo elia engoto goti DOK I'm in up to the end of the news. Dolin Kemto Moenga kurwa kebirigo watching live agoteba omoralia pass my greetings to my mom Perista Moenga nere urigireti amaya andizi na amwise kumabo vera agoteba nga bagenda ko babago trigeria emerobeli gotambe Yandizi TV. Dolin Kemto Moenga najua umerudi shule ainwe weekend tangani mwatwaro mogoko ugotigara isiko ono mogiro yuno nyara kobo gotuguterware ene skuru enana obosemia nechisemi uchia sabana aboigo ni moroche Nicholas gose Nicodemus Nicodemus kurochisemo cha Kiogoro Irianyi Otamba agotebanga na obale ime yamaya pole sana Nicodemus najua singa nchokorara watatu mino chinga kichi chobo kendo tokobasabiranga nyasanya akoba chingro Ronyara koba kone kia buna chibi chamanelo kichago chera senchira yobo ikiranu sara momanyi leader mosense moya kabere studio onyaleta gwetera sumu no bemanyereri nengoro kwa Josephat Amisi nakoganeirie obotaro no boligererio buya bwemero bile ko bote Yandizi TV tomerane litko liangyo